السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratul Mukarramun yang kita muliakan, para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus ibu-ibu syarifah yang dapat hadir di majlis kita, di tempat kita yang mulia ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dan sanak ulun, jamaah majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji syukur kita haturkan kehadiratnya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala masih memberikan kita nikmat sehat, nikmat afiat, sehingga kita dapat berkumpul bersama-sama di majlis kita yang mulia ini. Di dalam rutinitas kita setiap malam Jumat mengamalkan, mengamaliyahkan Tariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan naungan guru kita. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa ta'ala jagakan, peliharakan guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa jaga, pelihara keluarga Sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa beri kesehatan lawan Sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala kabulkan segala hajat-hajat Sidin, dipermudah segala urusan-urusan Sidin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa menjadikan kita orang-orang yang dianggap Sidin murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para anak zuriyah beliau, istri-istri beliau, para sahabat-sahabat beliau, serta para pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Mungkin malam ini ulun minta lawan ndang sanak berataan, habis kita membaca kitab tahlilan, kita hadiahkan lawan dang sanak kita kaum di Mantuang, Tuhriyani Saifullah bin Ardiansah, yang semalam meninggal dunia. Orangnya termasuk haji biasa hadir di majlis malam Jumat, dan malam Abah Guru datang juga beberapa kali hadir. Orangnya istiqomah juga di majlis. Jadi minta lawan pian-pian berataan, tuntung kita membaca kitab tahlilan, kita hadiahkan lawan Sidin dan seluruh jamaah majlis Nurul Ihsan dimanapun berada. Sedikit kita minta gurahit lah, Guru Cahyati ke Asad tamaan lawan Sidin arwah nih. Rasa kaganangan pang masih duduk di ujung situ tenah. Ada pang penggantinya tuh lah. Cuma kakaina dulu bulik.
kada disangka lah umur kada bebawa jorang yakla. Memang insyaallah Sidin termasuk orang yang syahid akhirat. Insyaallah Sidin bagus meninggalnya dan Sidin mati dalam keadaan menuntut ilmu, dalam penuntutan. Orangnya istiqomah, orangnya baik, dan termasuk yang semalam kita berpandiran lawan keluarga beliau, lawan Kuitan, orang kampung-kampung di situ, termasuk orang yang menghidupakan di masjid di sana aja. Orangnya pendiam, orangnya kada banyak mengeluh. Insyaallah kita menyaksikan bahwanya Sidin orang yang ketujuh perkara kebaikan. Bahkan seandainya biasanya ujar dangsa anaknya, ujar kawan sanak kita di Mantuang, kecuali ada halangan, kalau kada ada halangan malam Jumat biasanya hadir ke sini. Kecuali bininya garing atau apa, orangnya ketujuh mengaji juga. Dan inya bapadah lawan ulun orang yang kada mengerti agama dan orang hendak menuntut jadinya. Jadi matinya dalam keadaan mati syahid. Insyaallah dia syahid akhirat. Kita baca kitab kita karangan Tuan Guru Haji Abdul Malik, halaman 16, syarat-syarat sah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Syarat-syarat sah wudu. Syarat-syarat sah wudu. Syarat sah ini maksudnya syarat sah karena ada syarat sah, ada syarat wajib. Syarat, ada rukun gitu nah. Syarat ini sesuatu yang harus dihadirkan, sesuatu yang harus ada, cuma tetapi bukan bagian daripada pekerjaan itu, bukan daripada wudunya. Cuma sebelum melaksanakan wudu, syarat ini harus terpenuhi dulu. Jadi sesuatu yang harus dihadirkan, tetapi kada termasuk bagian daripada pekerjaannya, pelaksanaannya. Syarat-syarat sah wudu. Yang pertama Islam. Jadi orang yang hendak melaksanakan wudu, supaya wudunya itu sah, syarat yang pertama mesti orang itu Islam. Maka kada sah wudunya orang kafir. Orang kafir berwudu kada sah wudunya. Syarat yang kedua mumayyiz, yakni dapat membedakan antara baik dan buruk. Tamyiz dalam bahasa kitab lain mungkin tamyiz atau mumayyiz. Ada di kitab lain ada dua syarat orang itu dikatakan tamyiz, dua syarat orang itu dikatakan mumayyiz. Pertama, syarat yang pertama, kakanak itu kawa dipadahkan tamyiz, kawa dipadahkan mumayyiz apabila sudah masuk umur 7 tahun. Makanya di dalam sebuah hadis ujar Nabi, muru auladakum bis salati inda sab'i sinin, suruh anak kita mengerjakan sembahyang ketika berumur 7 tahun. Wadribuhum, dan pukul mereka itu ketika mereka berumur 10 tahun. Nah, jadi masuknya umur 7 tahun ini disuruh menyuruh anak sembahyang karena umur 7 tahun ini sudah masuk syaratnya tamyiz. Jadi syarat pertama seseorang itu, kakanak itu dipadahkan tamyiz umurnya 7 tahun Hijriah. Yang kedua, inya sudah mandiri. Mandiri ini bahasanya global, umum lah. Ada di dalam bahasa ulama memadahkan mandiri ini dapat membedakan mana nang kiri, mana nang kanan. Atau ada juga ulama yang berpendapat mandiri itu inya sudah kawa babasuh bakami sorangan, babasuh behera sorangan. Ada juga ulama yang memadahkan maksud mandiri itu inya kawa membedakan
mana nang baik, mana nang buruk, mana roti, mana api. Bila sudah kawan nang kayak itu, umurnya capai 7 tahun, berarti sudah termasuk inyatut tamyiz. Biasanya mun sudah membedakan tuh kurang pada 7 tahun pun sudah kawainya membedakan, kawa mandiri. Nah di situ kita membiasakan. Cuma perintah untuk menyuruh sembahyang, menyuruh berwudu itu ketika berumur, jatuh kewajibannya, letak kewajibannya ketika anak tadi berumur 7 tahun. Maka sudah wajib kita menyuruh anak itu berwudu, anak itu sembahyang. Masalah maasi, kadang maasi itu nomor sekian. Cuma disuruh dulu, membiasakannya. Syarat yang ketiga, membedakan fardu dan sunnah. Di dalam wudu karena ada nang fardu ataupun rukun, ada nang sunnah. Termasuk syarat sah wudu, membedakan fardu dan sunnah. Kawa membedakan mana gawian itu nang fardu, mana gawian itu nang sunnah. Seandainya kada kawa jua, minimal jangan sampai tapadahakan nang sunnah, nang tapadahakan nang fardu itu sunnah. Seandainya tapadahakan nang sunnah itu fardu, maka kada apa-apa. Cuma bila tapadahakan nang fardu sunnah, ini nang membatalkan lawan wudu kita, membatalkan lawan ibadah kita. Kenapa demikian? Karena kata ulama, apabila seseorang itu memadahkan gawian nang fardu itu sunnah, kenapa ini bisa membatalkan wudu, membatalkan sembahyang? Karena manakala seseorang itu memadahkan, misal membasuh tangan di dalam pekerjaan wudu, membasuh tangan itu hukumnya fardu atau rukun, wajib. Sedangkan perkara nang rukun ini, perkara nang fardu ini dipadahkannya sunnah. Perkara nang sunnah itu apabila kada dikerjakan boleh ditinggal. Nya sunnah Pak. Hendak kada digawe boleh. Sedangkan nang membasuh tangan nang rukun tadi, membasuh tangan nang fardu tadi dipadahkannya sunnah. Berarti inya mengiktikadkan sesuatu nang fardu sunnah, suatu saat boleh jadinya bisa meninggal karena jadinya sunnah juga. Nah, kita tinggal nang itu, kita tinggal nang fardu, batal ibadahnya. Nah, mai dikatakan nang fardu itu sunnah, maka batal wudunya, batal sembahyangnya. Beda halnya mai dikatakan nang sunnah fardu kada apa-apa. Kenapa? Contoh membasuh telinga nang sunnah dipadahakannya, membasuh telinga itu wajib, fardu, rukun. Maka senantiasa membasuh telinga itu kada suah ditinggalnya. Karenanya beranggapan itu fardu, meskipun salah juga Pang, salah. Cuma manakala inya beranggapan nang kayak itu, nang membasuh telinga nang sunnah dibadahkan wajib, seumurannya digawinya terus. Amun nang membasuh muha, membasuh tangan gawian nang fardu dipadahkan sunnah, ada kemungkinan karena suatu saat ditinggal. Nah, kemungkinan meninggal ini tadilah nang dipadahkan membatalkan lawan wudu. Apalagi memadahkan orang, sunnah aja walajar. Jadi syarat yang ketiga, membedakan fardu dan sunnah. Bagus lagi orang itu kau membedakan mana nang rukun, mana nang fardu, mana nang sunnah. Bagus lagi. Syarat yang keempat, tahu rukun dan cara-caranya. Mana nang rukun dan kayak apa cara pelaksanaannya. Itu masuk karena di dalam pelaksanaan rukun wudu sudah. Syarat yang kelima, adanya air suci lagi mensucikan. Semalam sudah bahwasanya melaksanakan wudu, mandi wajib menggunakan air yang suci dan mensucikan. Ada air yang suci dan mensucikan, ada air yang suci cuma tidak mensucikan, ada juga semalam air yang mutanajis, yang dipergunakan di dalam berwudu, yang dipergunakan di dalam kita beristinja, yang dipergunakan di dalam kita mandi wajib, mesti air yang suci dan mensucikan.
Jangan sampai ada sesuatu yang merubah sifatnya, mengubah warnanya, mengubah baunya. Maka apabila sesuatu itu berubah, banyu itu berubah dengan sesuatu yang bisa merubah warnanya ataupun sifatnya ataupun baunya, apabila sesuatu itu sesuatu yang suci, maka banyu yang tergabung dengan sesuatu yang suci tadi yang merubah sifatnya, hukumnya suci, cuma kada mensuciakan lagi. Apabila nang bercampur tadi sesuatu nang najis, maka hukumnya banyu tadi mutanajis. Jadi menggunakannya Hujar Sidin adanya air yang suci dan mensucikan. Di dalam kitab yang lain, di antara ziyadah tambahan syarat sahnya wudu, ini di antaranya an-naqa'u 'anil haid wan nifas. Orang yang berwudu itu mesti suci daripada haid dan nifas. Ini bagian daripada bibinian lah. Nah, jadi sebelum ia melaksanakan wudu, maka kada sah perempuan itu berwudu apabila dalam keadaan haid ataupun dalam keadaan nifas. Bahkan wudunya tadi haram hukumnya. Ia berwudu di dalam keadaan haid dan nifas. Seandainya pun dilaksanakannya wudu dalam keadaan haid atau wudu dalam keadaan nifas, itu toh kada akan mungkin juga mengangkat hadas, baik itu hadas kecil ataupun hadas besar. Karena orang yang dalam keadaan haid, orang yang dalam keadaan nifas, inya kada kau mengangkat hadas, kada kau mengangkat hadas, karena ini masih dalam keadaan kotor. Jadi orang yang haid, orang yang nifas, maka kada kawa mengangkat hadas. Itu dari tambahan di dalam ada kitab yang lain. Di sini ada bertambah sebuting. Di dalam kitab yang lain tuh ada nang sebuting nang kada ada di sini. Dalam kitab sidin. Syarat yang keenam, tidak ada anggota wudu, tidak ada di anggota wudu sesuatu yang merubah air. Sebelum kita melaksanakan wudu, pelaksanaan wudu, maka jangan sampai ada di anggota wudu kita, sesuatu benda yang merubah sifat air, baik itu warna, rasa dan bau tadi. Nah, jadi kecuali sesuatu yang merubah sifat banyu tadi, merubah sifat air tadi, letaknya di luar anggota wudu. Misal di mana? Di parut. Misal itulah apa di parut, misalnya ada imbah maulah wadai, dibak gelepung di parut, itu kan jadi masalah karena di luar bagian anggota wudu. Nah, cuma karena yang berpengaruh itu manakala mandi wajib. Nah, mandi wajib dibersihi dulu. Seandainya ada sesuatu yang dapat merubah sifat banyu tadi. Ataupun di tangan kita ada sabun. Sabun itu termasuk sesuatu yang merubah warna air, merubah warna, rasa ataupun baunya. Jadi sebelum kita melaksanakan wudu, maka dibersihi dulu. Apapun sesuatu yang dapat merubah sifat banyu, sifat air, merubah warnanya, merubah rasanya, atau merubah baunya, maka sebelum melaksanakan wudu dibersihkan terlebih dahulu. Yang ketujuh, melalukan air atas anggota yang dibasuh. Melalukan air atas anggota yang dibasuh. Wah, ini kan nyaman melakukan air lah, bakran, lebih mudah. Disuruh juga kita mengambil kemudahan. Syarat yang ke-8, tidak ada sesuatu yang menegah sampainya air ke kulit. An-naqa'u amma yamna'u wusulal ma'i ilal basyarah. Bersih daripada sesuatu yang mencegah sampainya banyu ke kulit kita. Jangan sampai ada di kulit, misal sesuatu yang seandainya kita berwudu ada sesuatu tadi anggota yang tertutupi tadi itu kada tabasuh, kada basah. Misal di tangan ada isolasi, bertempelan isolasi, ya Allah. Nah, mun kita basuh nang anggota wudu kita di bawah isolasi tadi, kira-kira kada tabasah, kada basuh karena terhalang lawan isolasi tadi. Nah, menghilangkan isolasi tadi termasuk syarat sahnya wudu. Apalagi misalnya apa? Ada cat yang karing di tangan. Sebelum berwudu bersihi dahulu.
Sebelum berwudu bersih dahulu. Karena itu mencegah sampainya banyu ke dalam kulit kita. Sampainya banyu ke dalam kulit kita. Kecuali jika sekedar warnanya aja. Kada mencegah sampainya banyu, cuma warnanya aja di kulit tuh. Banyu tetap sampai, contohnya kayak warnaan kekanakan tuh nah. Ada nang habang, ada nang hijau tuh lah. Terkadangnya lengket, cuma itu kada mencegah sampainya banyu. Kada mencegah sampainya banyu. Tetap aja sampai banyu. Kayak warna, apalagi kayak tinta, kalau lah kayak tepek kekanakan tuh itu menutupi kulit juga. Tepek kekanakan menutupi kulit kita. Nah termasuk tuh lah kayak apa nih, misal tuh seandainya Pak masalah apa misalnya masalah tato ya lah, masalah tato. Tato tuh punya asli yang tembus ke kulit tah. Tembus ke kulit itu sampai banyu. Karena inya masuk ke dalam kulit sampai banyu. Meskipun kelihatannya boleh kayak kada sampai, cuma sampai banyu. Cuma apa? Jangan mau ulah tato. Nah, nang haram hukumnya itu mau ulah tato. Itu aja inilah mulah tato. Munya kada tahu kada apa-apa. Jadi munya kada tahu, jangan munya misalnya ada orang nang dulunya sebelum inya tahu inya bertato segala macam, lalu inya tahu inya hendak bertobat segala macam, disuruh disetrika tato gurah teh. Mun pacang nang di bahu aja, mun sebagian awak bertato hangit kurang. Nah jadi bila ada orang nang kayak itu, tato tuh menghilangkannya kada wajib. Apalagi sampai membinasakan awak, apalagi sampai membahayakan awak kada wajib. Cuma hukum membuatnya haram apabila tahu. Dah haram apabila tahu. Munnya kada tahu kada apa-apa, dimaafkan. Mun sudah tahu jangan ditambahi. Sudah tahu jangan ditambahi. Jadi sampai haja itulah. Jurang apalagi tato lain nang tato nang tempelan kayak kakanakan bahari. Suah bahari jar, suah juga di tangan ya lah. Nang tempelan tuh nang tap cabut gambar naga. Lah. Sekali pina begaring awak bakurus. Jadi cacing naganya. Bahalus. Itu kayak apa? Itu mencegah sampainya banyu karena itu bentuknya kayak tempelan, kayak cat. Mencegah sampainya banyu. Amun adapun tato nang asli, itunya merasuk ke kulit. Ke kulit itu kada mencegah sampai banyu. Kada mencegah, tetap banyu tembus, ke kulitnya tembus. Jadi jangan kalau pina ada orang nang lah hendak baik, banyak aja orang nang baik lah. Ada nang hendak baik, orang hendak berubah. Jangan berhati bangjar. Jadi ada batakon lawan seorang ulama, kayak apa? Seandainya ulun ini nah hendak tobat cuma tato di awak nih kayak apa? Ujar sini kan apa? Kayak apa seandainya nah ternyata orang ini berjalannya waktu, seandainya ulun ini kan disuruh pokoknya cakanya alim gue teh. Orang nang hibak tato nih alim. Asal ngalih jar anut lah disuruh orang macam-macam, misalnya membaca doa selamat, tangan hibak tato. Bukan aja sini bagus lagi. Kenapa? Artinya mantan preman haja kawa jadi membaca doa selamat. Masa nang kada ya lah. Jangan sokotan, justru itu artinya perkara nang kayak itu bila Tuhan hendak memberi hidayah kada menutup kemungkinan. Bahkan banyak di antara ulama-ulama itu banyak nang bodyguard ka bisa kita wene. Bodyguard nang guru-guru kita tuh nah. Banyak nang bubuhan nang kayak itu. Itu nang bujur ruang wani menjaga akan adalah membelakan. Jadi jangan kalau ada orang nang bertato segala macam hendak bertobat disuruh setrika tato. Oh, ingat. Kada usah orang suruh setrika, apalagi orang mati, orang meninggal dunia, meninggal bertato disisil. Jangan disisil. Jadi tato nang asli itu nang tembus ke kulitnya pakai benang kah? Pakai benang kalau enggak itulah. Pakai benang tembus ke kulit itu kada mencegah sampainya banyu, wudunya sah. Apalagi di sini, amun di sini jelas saja nang wujudnya sah bereta. Yalah, amun di sini karena kada sampai wudu, kada sampai sini juga. Nang karjian itulah mandi wajib ja kayak apa jarak lah sampai haja banyu. Toh seandainya kada sampai jo bang, kada sampai jo lah. Menghalangi sampainya banyu, misalnya telah kada tembusnya banyu, tetap kada apa-apa. Kalau pacang menghilangkan itu tadi, merusak itu tadi, karena kan darurat. Kalau telah orang ini darurat, orang ini sudah hendak berbalik, hendak berbaik, ternyata ujarnya gitu ulun ini ser kada kau tembus banyu. Mungkin pakai apakah?
tetap kada bapak. Karena kan waktunya maulah pertama dalam keadaan kada tahu. Nang kedua ini sudah darurat. Darurat kalah sudah ini berbalik, kada usah nang perkara nang beroperasi segala macam, mau operasi segala macam. Maulah baik duitnya tukarakan perkara ke majlis ya Allah atau majlis syarat. Artinya telah kada usah dikarasi. Kada satu dikarasi sampai nang ada jual nang bubuhan sebagian telah kayak di TV gitu lihat operasi segala macam. Kalau pacang memudaratakan lawan diri kita, maka kada disuruh pacang memudaratakan diri, kada disuruh membahayakan diri itu kada disuruh. Jadi pandang mana manfaat mana mudaratnya ta. Banyak manfaat banyak mudaratnya. Bahkan ada di antaranya tato itu nang kada disuruh menghilangkan. Di antaranya tuh misalnya seorang bibinian batato, bibinian nih keluar ke dunia, lahir ke dunia, ternyata dalam keadaan apa nih ya ngarannya alis kah? Alis sebelah aja, ya sebelah kada ada alis gerah sebelah aja nah. Jadi manakala berlanjut usia ganalinya, ini dicontohkan oleh Habib Salim Asy-Syatiri. Ya Habib Salim Asy-Syatiri, contohnya ada tato itu menghilangkannya tuh apa kada dianjurkan, kada disurakan, bahkan apa bagusnya dalam keadaan nang kayak itu. Jadi ini tatonya sebelah. Mungkinnya maulah dalam keadaan kada tahu, tatonya sebelah. Kawin inya nang laki ini kada tahu badannya itu betato. Alis itu betato. Sudah kawin. Sakanya tahu bahwasanya betato misalnya kada boleh. Apalagi nang perkara nang pacang merusak diri nih. Yalah, di sini maka ujar Habib Salim jangan dihilangkan. Bahkan katakan jangan lagi. Jangan dihilangkan. Karena itu tujuannya ada maslahatnya. Di mana maslahatnya? Ujar Habib Salim Asy-Syatiri, inya mahimungakan laki. Coba sebelah baalis sebelah kada. Apalagi itu duanya kada baalis. Kira bini, kira laki tuyul. Jadi ada tujuan maslahatnya. Jadi ada tato yang menimbulkan maslahat. Nang dicontohkan Habib Salim Asy-Syatiri tadi perempuan nang lahir dalam keadaan alisnya kada sebelah, lalu betato alis. Seandainya dihilangkan bisa kada hakun lagi lakinya lawan inya. Kada bagus lakinya. Nah, jadi ada maslahat. Nang dicontohkan Habib Salim nang kayak itu tah. Jadi bagus saja telah. Jadi punya ada pang sudah nang sudah tanpa nang sudah taulah. Biar ya sudah. Kalau kita mencontohkan lawan anak kita, kalau kita mencontohkan lawan orang lain, artinya punya kawaikam jangan nang kayak ini. Lawan kalau kita mencontohkan lawan kawan lah, kawan seperjuangan misalnya lah, kawan seperjuangan nang bahari tok juga nih lah. Nah, jadi artinya aku aja nang banyak tato pada ikam nih kau berubah. Masa ikam nang kada tato nih kada kau berubah? Artinya adalah, nah, jadi himmahnya ini semangat hendak berubah itu ada. Jangan orang nang kayak itu malah dikucilakan, dipurkakan. Kada maunya beparak. Nah, jadi diparaki, dibagus. Mau apalaginya sudah mau beparak, justru di situ kita merangkul. Merangkul, jangan memukul lah. Jangan bila sudah dirangkul itu dipukuli sidin serah sidin lagi ya. Jadi tadi tidak ada sesuatu yang menegah sampainya air ke kulit. Jangan ada sesuatu yang sampai menegah sampainya banyu ke dalam kulit kita. Baik itu apa adanya isolasi, adanya cat misal, itulah cat nang kering yang di dalam kulit kita, maka sebelum melaksanakan wudu kita bersihkan terlebih dahulu. Syarat yang ke-9 masuk waktu. Nah, cuma syarat yang ke-9 ini, syarat yang ke-9 dan syarat yang ke-10 ini terkhusus bagi orang-orangnya aja. Kada setiap orang. Syarat yang ke-9 ini masuk waktu bagi orang yang senantiasa berhadas. Baik itu hadas apa? Baik itu orang itu istihadah semalam telah istihadah nang inya darah keluar di parasnya, di kemaluannya senantiasa kada mau ampih. Keluar terus darah, ataupun istihadah nang andaknya di bibinian, ataupun bagi lelakian silsil baul. Ujar kita hulu sungai, ujar kita banjar, kada tiis bakami. Nah,
Syarat yang ke-9 ini masuk waktu inya kada boleh wudu. Orang nang ada berisi penyakit istihadah, orang yang berisi penyakit sil-sil baul kada boleh melaksanakan wudu sebelum masuknya waktu. Seandainya inya berwudu sebelum masuk waktu, maka wudunya kada sah. Biasanya kan kalau orang normal itulah orang normal. Orang normal apabila inya berwudu ataupun sembahyang keluar kami, batal wudunya, batal sembahyangnya. Keluar kami, batal. Maka jangan berwudu dalam keadaan ketika keluar kami. Kecuali tadi orang nang ada besi penyakit apa? Penyakit sil-sil baul. Kerannya kada kau ditutup. Los keran. Kada kau ditutup. Karena keluar, karena titik, karena kalau ada titik atau bibinian tadi nang keluar darah terus, maka pelaksanaannya inya hendak melaksanakan wudu, inya hendak melakukan wudu, maka harus dengan syarat masuk waktu dulu. Nah, masuknya waktu tadi sebelum melaksanakan wudu itu bebersih dulu. Kalau pang bujur masuk waktu cuma dibersihi kada tetap kada dimaafkan. Jadi sebelum masuk waktu, misal kita menunggu waktu misalnya 5 menit lagi azan zuhur, 5 menit lagi azan asar. Nah, sebelum azan asar bebersih dulu. Bebersih. Sudah bebersih masuk waktu wudu. Kayak itu bagi orang yang baik itu istihadah, nang darahnya senantiasa terus menerus keluar, ataupun bagi lelakian nang kada tiis bakami, nang sil-sil baul. Darah nang keluar tadi, nang keluar tadi tetap dihukum makan najis. Cuma najisnya najis nang dimaapakan manakala inya sembahyang. Najis nang dimaapakan manakala inya berwudu. Bukan nang dimaapakan senantiasa sepanjang waktu kada. Jadi tuntung sembahyang berarti najis belang hukumnya. Najis nang kada dimaapakan. Manakala sembahyang najisnya dimaapakan. Keluar dari sembahyang najis tadi berubah najis nang kada dimaapakan. Jadi karena masuk waktu asar bebersih ulang. Kalau aku zuhur tadi sudah bebersih juga, dimaapakan juga. Jadi asar kada bebersih lagi kada. Asar kayaknya bebersih ulang. Hanya berwudu ulang bahasa. Dimaapakannya manakala inya melaksanakan ibadah tadi. Di luar pada itu tetap hukumnya najis nang kada dimaapakan. Najis nang kada dimaapakan. 9. Yang ke-10 muwalat, yakni berturut-turut bagi orang yang senantiasa berhadas. Jangan lama antaranya. Artinya muwalat ini manakala inya melaksanakan wudu, dari satu anggota wudu ke anggota wudu nang lain tuh jangan sampat terpisah. Jangan sawat terpisah jauh. Jangan beantara ka jurang sungai. Imbah basumuha langsung basuh tangan. Amun orang nang normal, orang nang kada ada penyakit sil-sil baul, kada ada penyakit istihadah, inya hendak imbah basumuha, hendak santai dulu boleh. Cuma makruh hukumnya. Kalau orang nang sil-sil baul kada boleh. Harus manakala tuntung basumuha langsung gawe basuh tangan. Bapak juga bang lain imbah sumuhan orang kada penyakitnya malah lamun dolo tuntung akan anak buruko imbah budu buruko ini salang buruko kalau sebibilah nang ngapa-ngapa kah ini pina malah lain kelakuan imbah basumuha buruko sabilah basuh tangan sabilah pulang kira-kira nih orang ini sambayangin sambil buruko kira sampai basuh antara tangan dan muha aja buruko dolo ya gurahet kada sah orang sembahyang toh apa gurahet. Bila kada beruku kada sah orang sembahyang. Ngatakan barakan aja ke lain. Itu gurahet pang melajari lah. Ya gurahet pokoknya bila orang tuh kada beruku kada sah sembahyang. Habis saya dah. Tetak batang lu gurahet. Tetak nior. Bahjar, muka itu aku beruku aja. Jadi yang adangnya ini bulik tuh kada dibadahkan bisa beruku itu banyak. Wah gibus. Kada beruku. Ini imbah bangun tuh hendak berukuk kalau hanya itidal kada berukuk lain kada berukuk ini lain berukuk rukuk kadanya nang kada berukuk bang
Majer banyak-banyak nang kada sahan sembahyang aja lah. Ya Allah. Belajaran Qurahed nah. Nah, jadi itu adalah mualat bagi orang yang berhadas hukumnya wajib. Mualat bagi orang yang berhadas hukumnya wajib. Jangan ada jeda. Jangan ada jeda. Bagi orang yang kada berhadas hukum mualat ini sunnah. Bagi orang yang kada berhadas hukum mualat itu sunnah. Adapun inya menjarak antara satu gawian ke gawian yang lain, apa hukumnya? Makruh apabila sampai kering anggota wudunya. Misal membasuh muha sampai bang muha ini kering, hanya membasuh tangan, maka makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Bagi orang yang berhadas bang, wajib hukumnya. Harus mualatnya, harus berturut-turut. Harus berturut-turut. Rukun wudu ada 6. Setugian dulu berhead lah. Karena kita sambung. Jadilah.